ҳаиԥылеит уи ауаҩ Кьычмаи ду ҳәа иахьашьҭоу, Лазаревтәи араион аҟны дынхоит, дынхоижьҭеи акыр ҵуеит, иаб иҩнаҭаҿоуп дахьыҟоу. Ҳаиҿцәажәеит. Иара, нас, ишыжәдыруа еиԥш, абри Кавказ амилаҭтә хақәиҭратә қәԥара, араҟа Аԥсны аибашьра ахьаақәа, агәҭыхақәа зегьы-зегьы згәы иҭсыжьхьоу уаҩуп, иаӡрыжьхьоу уаҩуп абри амилаҭтә хақәиҭратә қәԥара. Ҳаиҿцәажәеит, иара, нас, ишахәҭоу еиԥш, Кавказтәи ашьхаруаа жәларҵас ала ишаԥу еиԥш, убыс ҳиртәеит, уа агәылацәа злацәа аан, аҩызцәа аан, аха ҳара ҭынч дҳацәажәеит. Игәҭыха ҳаиҳәеит. Ҳаргьы аҳәынҭқарра ахада инапынҵала ҳшнеиз иаҳҳәеит. Еиҳарак гәынҷыхьас имоу абри аҭыԥантәи Лазаревктәи аусӡбарҭа иара иганахьала иаднакылаз ақәҵара иашам ҳәа азиԥхьаӡоит, исамарҭалам ҳәа азиԥхьаӡоит. Избанзар, сара, иҳәеит, ҭоурыхлагь, традициалагь жәытәы ҳабацәа, урҭ рабацәа инеины абри аҵла, иԥшьоу аҵла амҵан иныҳәон, иҳәеит. Уи ари амҳаџьыраа рзы мацара акәӡамызт изныҳәоз, акрахыҵуеит иара аҵла изныҳәоз, еиуеиԥшым ахҭысқәа, арыцҳара ҟалон, абзиара ҟалон, дара рҵас ишаҵанакуаз. Убри убырҭқәа ҳаиҳәеит, нас ҳаргьы ҳгәаанагара иаҳҳәеит, Аԥсны ҳауаажәлар рзыҳәан иҭабуп, иҳәеит, иахьа ахаҵгылоу ари са исхатә усны иҟаӡам, иҳәеит, зегьы иртәуп, иҳәеит, зегьы ирусуп, иҳәеит. Ирацәаӡаны иҭоуп идуӡӡан ҳәа, Рауль Џьумкович сызиашәа иҳәеит. Саннеиуа, нас уи саргьы иасҳәап, аха макьана ҳҭагылазаашьа шыҟоу ала, абри асуд ишахәҭоу иара рмыӡбакәа, ари сызҿу ачгара салҵӡом, иҳәеит. Ҳара ҳиазҵааит, иуҭахи, ҳҳәап, иҟаҳҵари, иаҳҳәари ҳаннылак, Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада иҟаҵатәи угәы ишԥаанаго ҳәа, зегь раҳа иақәкны имоуп абри асуд иҟалаз, ишахәҭоу ианырӡбалак, нас иара ачгара дызлоу даҟәыҵны, Аԥсныҟа снеиуеит, хәыҷык сыԥсы сшьап, егьип, иҳәеит, уанӡа иманшәалан иҟалар зегьы, иҳәеит. Нас адукатцәа имоуп иара уажәы, иус иахылаԥшуа адукатцәа, профессионалцәа имоуп. Уигьы хәыҷык дақәгәыӷуеит. Нас ишыжәдыруа еиԥш, аҳаиҳабгьы кырынтә, уажәы абри абриоуп ҳхьыӡҳәала ҳәа ҳҳәар хәыҷык ииашахом, аха ауаа дуқәа, маҵурауаа Урыстәыла аӡәырҩы драцәажәахьеит, иахьагьы даҿын ҳаннеи. Убрахь аимадара имоуп ҳаиҳабы. Дара ари Нхыҵхьатәи Кавказтәи арегион мацара акәымкәа, наҟ иахьеиҳаугьы абри аиҿагылара ҳҭахым, Урыстәылагьы иазеиӷьым, ҳаргьы ҳзеиӷьым, ауаҩы игәабзиара уашәшәыроуп, абри акы ҟалар ҳәа ҳшәоит ҳәа зегь раҳәара даҿуп. Иара ирацәаӡаны иаҵшьны иҳәеит, сахьықәгылоума, сахьцәажәозоума, изакәызаалакгьы екстремизм иазкны Урыстәыла ҽеим ҳәа ажәакгьы, адунеихаан аконституциа иаԥырхагоу иаҵанамкуа ажәакгьы сымҳәаӡац, убригь жәдырра сҭахуп, иҳәеит. Ҳаргьы ҳанаауаз ҳазхәыцит, нас иахьагьы сара схәыцра шоу абри ауп. Ари асуд ами изыӡбаз? Ари иаҳҳәап, аполитика аганахь мацала џьара иҟазар, агубернатор иацәажәатәызар, уи акуп. Аха ҳаргьы ари Урыстәыла атәым ҳәынҭқарроуп, уҭахи-уҭахым ҳара даҽа ҳәынҭқарроуп, уи ара ҳара ҳаизаны, даҽакала ҳхы мҩаԥааго ҳалагар, асуд иахәаӡом уи. Иара асуд акәым, аус иамыхәар ауеит зынӡакс. Зегь раҳа уажәы аус злоу адвокат бзиа диманы, асуд ҟаланы, абри ирыдыркыло ибзианы иалҵны ианыҟалак, уи ауп аус ҟазҵо. Уаҳа даҽакала, сгәаанагарала, даҽакала аус ҟаҵашьа амаӡам. Макьана аҿаргьы злаҿу ҳаҳҭқәагьы хшыҩла иазнеиуеит, хшыҩла ҭынчла, уаҵәы иҟало, иахьа иааит аҷкәынцәа, исазҵааит, убригьы аизҵаара ыҟоуп, аихаҵгылара ыҟоуп, ҳа абиԥарақәа рыбжьара, убригьы аус излахәашала имҩаԥысып ҳәа ҳгәы иаанаган, аус хшыҩла иазнеиуашәа збоит, са сахьахәаԥшуа аҿаргьы ргәы былуеит, иашоуп, амца аркуп, ари амца ҳалызгақәаз дыруаӡәкми, иара ара даан аштаб дахагылан, егьин, акаамеҭ ихигахьеит Руслан. Даргьы уи еилыркаауеит, ицеит, иааит, аха Валери Шалович ишиҳәаз еиԥш, азинтә мҩала иахьынӡазалшо иаҳзыҟаҵан, дара ирыдыркылаз шиашам агәра ргар, ауаҩы чмазаҩ, ауаҩы бырг, уааи, унеи ҳәа, ус ишакәым ала уизныҟәар ҟалом, ари ҳа зегьы-зегьы иҳазҵаарахеит, ҳхатәы зҵаара еиԥш, ҳхатәы хьаа, ҳхатәы еиԥш ҳадаҳкылоуп. Иара ус иҽирӷәӷәон, урҭ ҳадтәалан ҳаргьы ҳҭаххеит, иԥсишьараха имуит, даара деигәырӷьеит, Вова данибагьы ҳаниба, но, ишԥеиҳәеи ара аԥсацәа, сзыҳәан игәазырҳагоуп, иҳәеит, амчгьы сылеит, иацы-жәацы сызгылаӡомызт, сагьцәажәаӡомызт рацәак, иҳәеит, иахьа шәанызба, иҳәеит, ацәажәарагьы. Ишәгәалашәозар, Иури Колобойков уа дигәалаиршәеит, Арӡынба Владислав дигәалаиршәеит, Налоев Заур дигәалаиршәеит, дызлагылаз абиԥарақәа зегьы-зегьы рҭоурых ҳгәы ирԥшааит, ҳаргьы Акаамеҭ ихигахьеит. Абжәы абни адвокат ҿыцқәа ахьиоуз зегьы иацәажәахьеит, агәыӷра имоуп. Убри ауп. Убри агәыӷра ҟамлар даҽакала, ну, даҽакала знеишьа амаӡам. Асуд иаӡбаз иара ихараӡам ҳәа, еиҭа асуд иаӡбароуп, мамзар уаҳа изыӡбои? Асуд иамыӡбар ус иаанхоит, иара ихароуп ҳәа. Ари ихароуп ҳәа иаанхар, ари иаҳа 12 мш цеит, 13 мш цеит, ари дышнеиуа, нас зынӡак, имч каԥсоит, изхымгар ауеи? Иҩызцәа, жәытә иҩызцәа, амилаҭ хақәиҭратә қәԥара ицалахәыз ааны иҟоуп, убра ихылаԥшуеит, идтәалоуп, ихәшәи ибыӷьшәи иашьҭоуп, иԥшәма ԥҳәыс дҳақьымуп, медеҳәшьоуп, уигьы дихылаԥшуеит, иҵегьы аҳақьымцәа ихылаԥшуа убас доуп, иҽырӷәӷәаны доуп, аха даараӡа зинтә мҩала иҳалшо зегьы ҟаҳҵароуп.